Nyob zoo hnub no sawv ntxov cov phooj ywg na, peb mus ua neeb no na. Nyob zoo cov phooj ywg na, ua neeb li no ua neeb kuv tus txiv tsev no na. Neeb qhov tus txiv tsev no kom nws sawv ntawm no, muab tus npua no kho thiab muab nceb ntses tso rau nws ob lub xub pwg thiab na. No nej mus saib na, nceb rau no na. Ho tus tim no yog tus tub neeb no na, tus no yog tus tub neeb os cov phooj ywg, tus tub neeb tuaj saib neeb os. Xaa no na, lub no tias yog hub phaj no na, xaa ib txwm qaib qus no na. Lub no xaa tawm nrau zoo. Tua qaib tej na, tua qaib tua npua tej, tua nqaij no na, ua neeb no noj mov. No los kawg los. Ob txhais tes tso ob lub no. Es koj kaw ua ntag. Tsis kaw ntug. Kuv yuav Hnub no peb mus ua neeb tab tom tua qaib, tseev qaib. Peb tua peb tus qaib, tua ib tug ib tug os. Peb tam tseev qaib, phua qaib, qaib rog rog li qab kawg li. Tus yuav phua qaib los phua, tus yuav zaum kov xov tooj los muaj tag nrho li. Tus yuav kov xov tooj los kov, tus ua hauj lwm los ua, tej tus zaum los zaum li. Ob hnub muaj laj mais ua khav mas khov cov dab tsi qhib poob tag nrho li txhua yam txhua tsab tas tsis lo li los. Yus txhua poob tag tsis ncu qab mus khaum. Tuaj los 359 tus dag kiv YouTube li na, no qab mus khaum los. Tau. YouTube, lawv yog me hais tib tau. Koj tim tsis keem tse tau, tuaj tsis tau ntau ib txheeb los. Tsis tau los. Koj thaum ua ces muaj plaub koj lug yug. Koj tus ua koj tsis tuaj tsis tau plaub puab ua tim no lug tus lug coj lug tso koj tsis tau phais os. Puab dob plig puab tau puab cov rau diaj ua dij os. Tej me tis yog saib dab ces me ua. Ib ce peb nyob tsis los laij. Peb tau hais los npeej los tsis los li hab ko. Ntsoov li ntau ntxuav. Tam Hmoob los hniav lab Facebook lawm. Tam no ho tau siav lawv tsuav nqaij lawm na. Ib tug tsuav nqaij npuas, ib tug tsuav nqaij qaib nqaij us na. Pam coj no na. Ho tus me tub, me ab naib. No yog us, no yog us. Tus no yog, cov hauv no yog qaib na. Cov no yog qaib. Tais no yog nqaij npuas na, tus no tsuav npuas na. Nyob zoo ua neeb no na, txhais qaub taub ntoos coj ua qaub noj thiab no na cov phooj ywg. Txhais cov taub ntoos no coj mus ua qaub taub ntoos thiab ntxuag cawv thiab lom zem no na. Rov qab tua ib tug ntxiv thiab no na, hais tias ua tsis tau noj thiab no. Cov no ua qaub taub ntoos na, coob coob kawg li na. Tus pog pem no nis puas tawg lug no na. Nis muab rau nis, nis puas tawg lug tab nis tsis tshua huv siab. Nis muaj ntsis tsw tsw dab tsi. Tib qaub taub ntoos na, ob tug no txawj ua heev na, qab kawg li. Yog tias nej tus xyeej tuaj nrog peb noj qaub, tuaj nrog peb noj nqaij na. Nej tus xyeej tias tsuag tsuag na, tsuag tsuag tuaj nrog peb noj qaub taub ntoos thiab noj qab kawg li. Peb cov Hmoob sab Nyab Laj no ces peb muab cov no thib thib no peb muab coj los thib os, peb tsis zoo li nej cov Hmoob Nplog muab ris coj los tsuag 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 li no ua. Kuv pom muaj ib txhia lawv saib nyob rau Hmoob Nplog mas lawv tsis muab cov no, lawv muab ris ua no tas mas lawv mam rov ua mus, lawv tsis muab ua li. Lawv twb tsis paub yuav cov thib ko pob. Ntshai lawv lub teb chaws tsis muaj. Muaj. Tias puab kuv yuav npaum ko no.